나가래 커라. 이거 맞아 그게 탕하려는 뭐 같은 거로 먹거니까. 다음에 그래 그나. 꼭디 까메 꼭디. 위너 mana nangana chicken dinner. 너네 살자 합리야. 내 살자 합리야. 뭐 뭐라 나가이사. 너가 가지게 봐 모두 냥랑 살지. 하? 너 능아 식라 포로도 너 등가. 하? 딸뿌리 능아 빰지 게임 너 등냐 까르마야 커. 빰지도 거떠나 식내디. Are bo yang kan tu kada disturb khaio tabo nang chicken dinner winner mana nai tung mana ta tini bo tini chi du ta kho soi da tini tham sai na tham ri ang le tang bu kara bari tun che tini khai ang bo sai man chu ka ni to mo no nang bo so ji bihik ni nang ana songi ka ja tu bula nang pam ji bi tong ni du nang pam ji bi tong di nang hopong sapong pam ji mang no thang ni nang ara chicken dinner nang ara chama ma chai tong mo la ba sa di ma dang sa di bu tu cha di ha yay chicken dinner winner bo ang sini aku ni da tum chal tum ri tini 혹시 뭐 바크 치킨 dinner winner 해 지리 걱정 몰라사 커랑은 콘주라 카나야 버사리 또 뜨거워 버사리 아게 뭐야 까데 버러세 버살부터는 프릉마레 치도 tam sadi motom pa nangana seke jolio haida nang sana mo sunge sana ba ang kicha pap ji thung tong ata haini selo hini phungo tai tam khai tong na ba bazar ta koita ba 10 ta 11 ta thang len ta kani khino bike kala ye KTM te tam ba chini de tam mo wap tong hino nung bo tong ang bo tong go ha 니니 가장 마야 뭐지가나 니나 가장 마야 능 사디 능 빰지는 함자 능 하나 함자가 깽까이바 능 빰지는 약가디 빰지는 함자가 그러면 능 하나 약가리디 안가서 누나 사지오 고사이 안가나 ซึ่ง 사지오 고사이 nung musuk men taxi nai haida ga te ko ngai ning tam ne ba ki ning ang mai su tra chan ba ki ngai ning ka jak sa ha kai jang ma tam ma simo ko ri wo nang ngai a bo sabon bai sui kak ma haida ha certificate tong ma ne certificate tong nung bahai kang na ne kok sa ba nang bai ka gi ma ya ka gi me nang khaja bu chi ka da ang no kang na kok saya bu chi ka da no nang sang ma hang kai ning pam ju na ham ja kai ning pam ji wi de tong si di ang nung ba kai ten no kong khai tong le ya nang bai ka sang ko bo sai ma li ya som ni na pam ji mang thong tong sik la ro bai bak sa ha ai ki ni pheran no bo nang o gi si ba ha nang ka gi si ni pheran so ang ana ka gi hin yam le nang ni pheran chono nang kibi ma kai nang a pam ji nang kibi ma ya nang bai kai jak ma ni tin master din chi ko ha nang bai ke le ano ani pheran chono ka din cha ka ba ha nó tí tam cái sụp cái toàn chỉ này nó bớt sức cái sụp cái toàn này ha nó gần đi vào cả ham bed vào cả ham thuang vào cả ham bathroom vào cả ham tí nín tam này bia tông sa đi cái có hát tí khả năng này hiện nay tham ăn tông ăn bò nâng thịt tiệt khai bay còn cái bà cái chất thương tông này thương tông à sự bên nín tam các bà ang cho li chiu nó cho li chiu nang bai ang te to sa tong lang li ya ang thang ka ang tini ba ta hati ka ko plung ka subung tu nang khachang thalai ning ta nang ya tong ni ang hi min thang nai ba le ba sak sal ba abon ya golo se kang na ka ya nang bai tong na tong ya ang ja ki su sa chi nai ang thaka tong ni boro na mai cha yes tabang gang busu gang thang nang ta mo sai pan mani nang imang pun nung lang buji ka nang bek ko pun sum tu nang gang asa ram kam le jadi ni seneng ambil terkipil payah kan ni jaki sung nahin jangan kita ang pai kenapa ok pungge bono jolly di kapia nang thuya batas ban tong siri moro nang isa ang thangka रुको जरा सबर करो start khai de tabo kai ni basi ba thang kam le bazar tabo kam kan chang tang maka buji kana borok baklai le na sare khorang asuk thung malia do ani bri phaijak ani girlfriend to bus kangano asuk kutuk thung lai le ingla sa ja tini bo yang second time malayo musikada bichik thing ya boro nei hino nin girlfriend boro nei hino da kana kok ba digari sta chikala chi dagi papat yang gatin nin basi phanya time ni to ka te 15 minit ka sok pe na himdi daki
Are ani thani ribai ni rigade ang rigade cho thik ke. Chicken dinner. Dinner wani chicken dinner maka. Kepala ni bahan dia no kuino papare. Toklo kita nasi teman tamu celana. Kok ke sana ini sama ni borobin dulu siapa. Karena kelai PUBG game setengah ni papa mau celah betul celah. Hah? Restoran phaikha order boriya charna kono phone saya. Nina ka bawa ke thong mula sabo. Ang ba ke bawa bui ba kok sawana. Nono tim busuk sang ribai ni nani kepal. Tongori yang kari. Ikum kari hai tonggo nang tika korang tika. Ang nang bai ti kuno dina phone mala te phailia. Bui chikana nang PUBG ba tong di ang thangka. Bo PUBG se bising to sa. Ang khai no ko hinja kunjung bo bai mala na phanya ba se. Ha? Hodi kali bar hodi. No sak sal mani no. Are nang tam na sak joli jak tong ba. Ha. Ango basui thangzak thong basron ki dara wang wit nei. Pri tong ke ba no invite ke ba thungi ba tong ka ta. Tongari order wana tongari. Kali para ro na ke ro hodi ro ya ke. Ni ang thangka ya tong ni ang ba na kai thang suwa na tong miนึง ang tin nang bai mala lia. Kisi santong ko, riyan mo nang kiss kas, tangka, jolly, pakwasa, asan pakwasa mo. Steak sana bagi si chicken dinner mana tongin ba Somalia. Are kepal bantu mu bufru. Dek mi si kalang kaple, bini beri ba chum kasum kana. Pasu phaikha na blambe tam to ka thok nung to ka bole. Are mo majana sengkha. Hai waga da kichari ton din saman do re bere sakli ya tak semui tu mano kepal pai lai dia